Варвара Корякина «Ойуун суола» Бу кыракый сэһэн ойуун олорон ааспыт олоҕо уос номоҕо буолан дьон өйүгэр-санаатыгар хаалбыт суолун уонна атын суол, ойуун буолар учурдаах-чучурдаах ураты суол туһунан. Ытык ыйаах Кини ытык туом уотун оттон хараҥарбыт эйгэ хас биирдии тыаһын иһиллии иһийэн олордо. Күүдэпчилэнэ күлүбүрүү умайар уодаһыннаах уот кутаа хараҥарбыт халлааҥҥа тачыгырыы тардыһар, сытыы сарадахтара сүрүн салгыны салаамахтаан ылаллар. Эдэркээн уол бүөм сиргэ тутуллубут кыракый туруорбах балаҕаныгар киирэн тайах кыыл түнэтинэн тигиллибит кылыгырас кыырар кыаһаанын кэтэн, тоҕус муостаах толуу сылгы тириитинэн тиириллибит сүдү сүҥ тыастаах дүҥүрүн тутан, харыстас хампаһар хатыҥ силлибэт силиһиттэн оһуордаан оҥоһуллубут талыы таайбараҥ быраҕар быырык былаайаҕын ытыһыгар ыгалан, чэпчэкитик тугунан ытык уотун иннигэр кэлэн олорунан кэбистэ. Бу ойуун уолан бастакы кыырыыта, доллоһутан сөҥ эрээри, ыраас ырылыйа кутуллар кылыһахтаах куолаһынан ыраах ыырдартан тардыылаах тор салгынын уотунуу хараҥарар халлааны тырымната сырдатар ититиилээх, эҥэрдээх тойук ырыатын туойан киирэн барда. Күн кутун көҥүллүк, күөх куйаарга курдаттыы көтөн куйуһутар, кыраман былыргы быысаһар кыпчылҕан хаспаҕын нөҥүө кыыстыы кыырайан, көтөрдүү күпсүтэн, куугунуур куйаар киэҥ киэлитигэр күөрэс гына көппүйдэ. Күөх халлаан көр-нар көччөх кыргыттарыныын көҥүлгэ көччүйдэ, кэрэҕэ күөлэһийдэ. Кырыымпа тылы кылыныы, кылыкынас, көмүөл күүһүнүү күрүлэс, куйаар күүһүттэн кураҥсыйбыт куттарбар курулаччы кутта, күөххэ көччүйэн, күүһүрбүт көрүҥнэнним, күндүтүк күлүмнээтим, Күн сирин көрбүтүнэн көтөн күпсүйдүм, кыыл көтөрүнэн кубулунан, күөллэри, көлүччэлэри кыйа кынаттыы кыырайан, Үлэкээн күөлбэр күүс-көмө көрдөһө күн киэһэриитэ, күлүк түһүүтэ устуу умсан, күөл күрэҥ түгэҕиттэн көрдөөбүппүн буллум, кыпчылҕаҥҥа кистээтим, кэлэр кэми кэтээтим. Биһиги мыйаммыт биир бигэ сирин билэммин бэркэ биһирээтим. Биир кутум бигэнэн, билии бэристэрбит бэлиэ дойдутугар бараммын, буур тайах буоламмын, бурҕачыйа быыппастым. Улуус хаспах хаххатыттан булумньубун буламмын, буурҕа туман быыһынан быдан дьылы быыралаан, бу дойдубар баар буоллум. Балай эмэ хараҕын симэн олордо, онтон салгыы атын эҥээр эйгэ дьиппиэн ньигиригэр ыйдарарга дылы буолла. Ытаарбай иэйии санаалар, иһиҥкит истигэн дьикти эйгэлэр, үҥсүкпүт ытыстаһылар, иҥиэттээх иччилээх хараҥалар, ис санаа үөскээн туруллар, дириҥэ уораан кураан, куйаар арыллар, истээх иһирэх санаалара. Иһиллэр сааллар этин боргуора, илии иминэн охсуллар ил тыыннаах түүн тойуктара, үҥкүттэр, эйгэ эриэккэс эркиннэригэр итирик ыгыта уоҕуордара ииристэх хатыспыттар далайын сиэтигэр илистибит куттарын ытыгыралара иитиэхтэнэр кэмнэрэ кэллэхтэрэ. Ийэ кыылын чыыбырҕас сытыы таҥалайын таһырҕатар саҥата иһиллэн ылла, хараҥарбыт халлааҥҥа сүтүк наттарын сабардыы саратан, улуу көтөр көтөн тэлээрэрэ көһүннэ. Уол үрдүнэн хаста да илиитэ эргийдэ уонна сир диэки тайааран түстэ да, эдэркээн ойуун санныгар олорунан кэбистэ. Испирдиэн ис куттан кутуллар кутуруу былаас таҕырыатын ыллыы олордо. Добун халлаан дохсуннук, добдурҕа суолунуу дорҕоонноохтук доргуйда, сааллар этиҥ ахсымнык саллыы тыаһыныы сатараата, саймарда, салгын үллэ-үллэ өрө көттө, дьикти дьиибэ дьиэлийдэ, санаам түллэ-түллэ сүүрүгүрдэ, дьиппиэрэн сөҥөн ылла. Ыраах-ыраах ыырдарга ыҥырыллан ыһыахтана, ытык ырыа тыллара ытылла ыанньыйа ыһылынна. Хараҥаннан харахтаммыт хара суорун халлаан Хараҥаны хайытар, хатан хаһыыта халаарда, хаһаахха хаста хааламмыт харыырдаах санаа сатараата. Оһол ыраас, саһарымтыйан көстөр чүөмпэ курдук түгэҕэ биллибэт сытыы сырдык уотунан тырымныыр харахтарын аста. Уолан киһи киэҥ, чыпчырааһынан көрбүт харахтарыгар атын аргыардаах эйгэ хаарыйан ааспыт хаһыҥнаах курутуйар курус күлүгэ көстөн ааста. Эдэр ойуун бу дьикти айылҕаттан анаппыт атын ураты аналын ылбыта эмиэ туспа суоллаах-иистээх. Кинини уһуйуох айылаах ойуун чугас эргин көстүбэтэҕэ. Ийэтэ ырыа ымыы, нууччалыы аата Ыстапаанньа, оҕото ыар баттык буолбут ытык ыйааҕын, анаммыт аналын хайдах толорон, дьонун-сэргэтин сэймэктии сиэбэт, үтүөҕэр үлэлиир, үрүҥэр үксэтэр ойуун буоларыгар баҕаран, биир сарсыарда туран, былыр күн сириттэн күрэммит, аата ааттамматаҕа үйэ буолбут, аарыма кырдьаҕас араҥаһа турар чиэски сиригэр барарга санаммыта. Ол кырдьаҕас сытыары сымнаҕас майгылаах буолан баран, кыаҕынан-күүһүнэн дойдутун эргин тэҥнээхтэрин көрсүбэккэ, үтүөнү эрэ оҥорон, дьону эмтээн, дабайар дабыныгар аттаммыта. Эмиий барахсан толору тоҕус сааһын туолбут күҥҥэ көрдөрбүт күөрэгэйэ баар-суох оҕото унньуктаах ыар ыарыыга ылларан, уҥуох-тирии буолан, этэ-сиинэ эмтэрийиэн, эрэйдэниэн баҕарбатаҕа, ол иһин сутуруктаттар да бэйэтин этин-хаанын иминэн билбит билиитигэр сиэттэрэн, былыргы дьылга быралыйан муллубут туому толорорго туруммута. Ыстапаанньа бэйэтэ да дьигээнтэн тардыылаах, мээнэ буолбатах аҕа ууһуттан сыдьааннаах этэ. Төрдүгэр аарыма, ааттара ааттаммат эмээхситтэр бааллара. Онон түүл бүтэ кэлэн истэн, ити санаа киирбитэ. Ол иннинэн сирэйдээх, икки атахтаах, үктэммэтэх үс сыл буолбут сиригэр тиийэн, ырыа-ымыы туох да оҥорбутун ким да билбэт, көннөрү киһи өйө да хоппот. Ити күнтэн ыла уолу эрэйдиир тииһигэ бүтэн хаалбыта. Арай түүн түлэн түүлүгэр хаар маҥан баттахтаах, бэрт номоҕон сэбэрэлээх, намыын, аа-дьуо саҥалаах кырдьаҕас көстөр буолбута. Уолу кэлэн, төбөтүн оройуттан сыллаан ылара уонна хаһан да билбэтэҕин да, истибэтэҕин да кэпсиирэ. Аай айылҕа дьиктилэрин көрдөрөрө. Испирдиэн уол ону-маны өйдөөн дьүүллээн көрөр-истэр буолбута, ситэн-ханан барбыта. Уончатын ааһарыгар Улуу тойуксут, оллоонноох олоҥхоһут буолбута, туга хомоҕойо, дьону-сэргэни сөхтөрөрө. Олоҥхолуур олоҥхотун ыыра киэҥэ-куоҥа, киһи өйүн сүүйэрэ. Ийэтэ эмиэ эрэ эмиэ кэрэ куоластаах ырыаһыт бастыҥ этэ. Эһиэхэ этэн эҥээритэрэ, тыына уһуна, тыла баайа, үөһүттэн этитиилээх, этэрэ тыынара биллэр этэ. Онон Испирдиэн уол олоҥхоһут буолбутун улуу дьоно буолуох буолбутун курдук ылыммыттара, ийэтин баттаҕа диэн быһаарбыттара. Тыл хомуһунун тутуута Испирдиэн уустук ураты дьарыгын биир дьикти көстүүтэ этэ. Ойуун уодаһыннаах суолугар бастакы хардыыта Улуу Суорун хаттыгаһыгар харыытаммыта, эдэр уол дьикти дьарыктааҕар биллэн-киирэн барбыта.